ususa mhlawumbe lahlelwe igama lesixhosa laa nto yokuthi xa usokola xa usentlungwini the shame that comes nokusokola noxa izinto zingahambi ngohlobo ofuna ngalo. Now uzokuncothula akwakusizela ingathi uzothi uYesu Kristu ixesha lepithipati liphelile. Kuba kwivangeli elifundwa ngomfundisi uthi phaphambilana nawe ohlekayo sezabulima, nawe ohluthiyo sezabulawa. Then iyandobeleza unamuntu omeko ingentlanga kwala mzuzu ukuthi nale ndikuyo isezawudlula. Njengento uYesu kule passage usinika ivision yobomi. Yathi ubomi buyaguquguquka, ubomi buyatshintsha. Bufana nesizini zonyaka. Kuba sehlokeni besebusika. Loo nto ithi ke mandingapeniki xa ndibona izinto zingahambi kakuhle nale ndikuyo isezawutshintsha.